Lub niag Hawaii no peb twb muaj nyob pem peb mas, tab sis tsis tau noj xwb. Tab sis ntshe pem peb los ntshe lawv tsis xuas pob zeb ci li nram no ne. Tsuas yog los yog lub npe xwb peb tuaj txog hauv no, kis laus hauv no, peb los nrhiav mov noj. Tab sis nyob ok zog tiag. Nrhiav mov noj, tshaib tshaib plab sawv daws los noj mov. Peb tuaj txog ces peb los noj mov na, tshaib tshaib plab ces los nrhiav mov noj na. Peb noj tsis ua, tag kis no peb lam muab kub zaub kub mov es lawm tsev, tuaj kheev me ntsis tim me nyuam tsev xwb ces tsam no tshaib tshaib plab lawm ces los noj mov lawm na. Noj mov ntawm nkawd cov lab no, ntxawm Nyiaj Tsoom nkawd tais ces tais no na. Peb pluas mov no se 100 dollar na, noj no xwb lauj, nyob rau no na. Koj poom, wb poom. Kuv tus me hlub tais ces yog tais no na. Nyob yus lub teb chaws muaj ntses xaiv mas tab sis tuaj teb chaws no rov qab noj xaiv mas. Nws tais no kav yog 20 dollar. Koj noj puas qab os? Ho kuv tais ntawm no ces yog 22 dollar tawm. Yog nim no short rib na. Es peb pluas mov noj no xwb twb 100 dollar los yog lauj. Noj tsis tas li os. Noj tsis tas li os. Ntawm na, nrog peb noj mov, nrog peb noj su. Peb twb tshaib plab, tag kis no peb noj los ntxov peb tshaib plab, kuv twb tshee tshee na, peb thiaj los nrhiav mov noj na. No yog lawv ib lub lab, ib qho food court nyob rau ntawm thaj tsam no ces muaj mov lab a has nyob thaj tsam no na. Nyob zoo na, peb tuaj txog tom es Big Hawaii na. Kilo no lawv lub tshav puas na. Lawv lub tshav puas na, Big Island na. Koj yuav saib tsis, lawv coob coob los ne. Wb es maj maj yuav wb lub kaum mov ntshe no pheej yig dua pob. Tshuav kiv dua tom wb lub vov mas thiab los. No yog tshav puas xwb thiaj pheej yig dua los. Tib yam tib tug nqi. Ho yeej muaj ib yam tod. Tshav puas saib lawv tej me ub me no no. Yuav tej me saw nyiaj saw kub. Muaj mab tsis koj nyiam li os. Muaj kawg tab sis tsis muaj cov suav. Has los has na, has los has, peb tuaj has tim no. Nyob zoo, peb tuaj has los has tim no lub. Es neb nag hmo puag ta, kis no nag hmo peb nqis Hawaii neb twb tias cas tsis muaj neeg nqa paj ne. Kuv tus me tub ntxawg mas ob xyoos dhau peb tuaj mas dab tsi los yuav yuav tag nrho. Niam ces kuj noog xwb. Nws xav saib khaub ncaws na. Kuv twb thaum kuv tuaj kuv twb yuav lawm ces zoo ces ntsuab ntsuab xiav xiav ntawd lawm kuv twb muaj lawm. Tab sis kuv tsis nqa tuaj. How much for it? The blue one. The blue one is 30. All the one on top is 30. 30 doos os. 30 doos, 30 doos. The one at the bottom is 25. Kuv twb yuav lawv ib ce zoo li ces ntawd thiab mas, tab sis kuv tsis nqa tuaj. Nqa yuav mus me nyuam, peb tug me nyuam yuav kuv. 30. Es tsis nyiam nyiam saud. Ces blue ces pink ntawd ces dawb, ob ce ua ke kiag koj haib mas. Kim kawg na, lawv muag no mas tshaj tsis nyog dua ntxiv ne, yus nyiam ces yuav qhov yus nyiam ntag ho, twb tsis nyog ho. Ob ce nws haib. Those are made of Hawaiian monkey pod wood. The soup bowl is 85. Hey, can I see it? Which one? The pink one, the white and pink. The one with the blue? Yeah, both on it. She wanna see both. Which one? This one and that one? The blue and the pink with the white. Pink flower. Pink flower. Okay, now the pink flower comes, it's not one size. That's the only one that comes in different sizes. So what size you need? For her, small. Small. Well, that is small. So you wanna try that one? Yeah. And then the blue one, yeah? Yeah. Okay. Tuaj txog teb chaws no ces ua Miss Hawaii na. Peb tseem yuav mus yuav txiv hmab txiv ntoo tim sab muaj txiv hmab txiv ntoo na cov phooj ywg na.